Аӡәгьы изимаӡам ҳтәылаҿы афымцамч аҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩу. Ҳаамҭазы ари ахырхарҭаҿы аҭагылазаашьа аиӷьтәразы имҩаԥгатәу аусқәа рацәоуп, насгьы урҭ ззанааҭ иазҟазоу специалистцәа адыԥхьалатәуп. Уи хықәкыс иҟаҵаны Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь аҳәара ҟарҵеит афымца-енергетикеи афымца-техникеи рхырхарҭала арҵаратә гәыԥ аадыртырц. Арзаҳалқәа ралаҵара актәи амш азы ашәҟәқәа аларҵеит ааҩык. Даур Ҷыҭанаа иреиҳау аҵараиурҭа далгахьеит аекономист изанааҭ ала. Бжьышықәса ҵуеит афымцамч аганахьала аус иуеижьҭеи. Хәышықәса ара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет сҭан, салгеит. Снапы алакын, хы инаркны аусура салагеит Аҟәатәи СУЕС ҳәа изышьҭоу афымцаҳаҿы. Уи нахыс ҽаџьара аус зуан. Иахьатәи аамҭа азыҳәан хәышықәса раԥхьа схынҳәит афымцаҳахьы. Уа аусура иснарбеит, аҟазара унапы ибзианы уа алакра уҭахызар, ибзианы аус уурц уҭахызар, алҵшәақәа ибзианы иуоурц азыҳәан иара иахәҭоу аҵарадырра умазароуп. Убри аҟынтә иахьа сдокументқәа аласҵеит. Сгәы иаанагоит, уи ҳаԥхьаҟагьы ҳахәоит, избанзар егьырҭ анаплакқәагьы ԥхьаҟа ишцо еиԥш, ҳара ҳтәыгьы ҭыԥк аҿы иаангылаӡом, ԥхьаҟа ҳцар ҳҭахызар, аҵарагьы ихәҭаху ҳамазароуп. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы раԥхьаӡа акәны ари азанааҭ алазгалаз Аԥсны зҽаԥсазтәыз афымцаусзуҩ Гиви Миқаа шиакәу. Убри аахыс агроинженертә факультет имаҷҩымкәа аспециалистцәа, аенергетикцәа аунажьхьеит. Ус еибырҳәеит, сара арахь ауниверситет ааны исыдыркылт, ауниверситет ахь уцаны аспециальность аартуп ҳәа сарҳәеит. Аҩызцәагьы исыдгылеит зегьы. Аҩызцәа сыдгылан, сааит араҵәҟьа. Ҳанаа, аҵара программа шьақәыргылатәын. Апрограмма шьақәыргылатәын. Апрограмма ашьақәыргылара азыҳәан сара Урыстәылан сцеит Московский энергетический институт ахь. Уааҵәҟьа сара сиқәшәеит, сара аҵара сыцызҵоз, ажәытә аҵара сыцызҵоз, Ленинград аҵара сыцызҵоз апрофессор сықәшәан, убри дааит абраҵәҟьа. Убри даазгеит сара. Араҵәҟьа ишьақәҳаргылеит Московский энергетический университет аенергетический факультет иаҳа иркьаҿны, иаҳа иркьаҿны апрограмма ҟаҳҵеит абраҵәҟьа. Афымца-енергетикеи афымца-техникеи рхырхарҭала аҵара зҵоу астудентцәа атеориа инаваргыланы апрактикатә зыҟаҵарақәа ирыхрыжьуеит. Иахьазы ари азанааҭ аганахьала аҵара рҵоит 82-ҩык, 16-ҩык сынтәа рҵара хдыркәшоит. Ааигәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Олег Алықьса-иԥа Гәарамиа ихьӡала Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Михаил Валери-иԥа Логәуа ашәҟәы ааишьҭит. Уи ашәҟәаҿы аҳәара ҟаҵан Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа гәыԥҩык рзы аелектроснабжение ахырхарҭа ала агәыԥ аартызарц. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ректорат ари аус иахаҵгылеит, иагьрыдыркылеит аӡбамҭа арзаҳалқәа ралаҵара азыҳәаны. Иазгәаҭатәуп агроинженертә факультет аҿы аелектроенергетикеи аелектрификациеи ахырхарҭа аартын 2000 шықәсазы, аҵыхәтәантәи 20 шықәса ирылагӡаны 214-ҩык аспециалистцәа аздырхиахьеит. Уи инаҷыданы иахьазы хҩык рҵара амагистратура иацырҵоит Ҟәбантәи агроинженертә университет аҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алаҳәара ҟанаҵоит жәабран 22 инаркны, хәажәкыра 5-нӡа аҩбатәи азанааҭ аиуразы агәаҳәара змоу зегьы алшара шрымоу афымца-енергетикеи афымца-техникеи рхырхарҭала арзаҳалқәа ралаҵараз. Уи азы иаҭаху аинформациа зегь шәоур шәылшоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет асаит аҟны. Шьазина Ханагәыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.